Eh, na mahua do naeng parumaenki. Pasti marbadai ma naeng i dohot ama ni si Jungkat, bapak ni si Jungkat nami on. Tung so hea do suman bapak ni si Jungkat on da ba, age tahe. Coba je pe sian parumaenki. Salean jo dohot rotina. Lalu je nga malera i ate. Ih, tahe. Bah, na mahua ho inang parumaen? Na marbada do ho dohot bapak si Jungkat? Bah, na kala do ho? Ih, tahe. Hubege do nangkin hamu marbadai dohot bapak ni si Jungkat. Na kala do ho haroa parumaenki na rohangku. Nah, minum ma jo teh manis on. Allang jo roti on. Da? Asa hupaboa tu ho da inang parumaen, molo marbadai dope ho dohot bapak ni si Jungkat, nunga, intor ungkit masa laluna i. Ungkit masa laluna, ungkit isi halletna. Nunga, ungkit isi halletna, ungkit angka kesalahanna. Asa iboto ho inang parumaen, da? Unang gabe kala ho, da? Unang gabe kala ho. Pertahankan harga dirimu sebagai seorang perempuan ate inang da. Nunga, molo A, intor pasip jo imana. Sadari, dua ari, tolu ari, intor pasip. Ndang ipangkulingi dope ho inang, buat koper, mulak ho tu jabu ni natuatuam. Nga, boto ho inang, ndang na gabe muruk au inang gabe ala ni simatuam au, daong. Hubela do ho inang parumaen, amang. Boha ma rohangku tu ho inang parumaen, amang, oi, amang. Ima, unang tangis be, unang tangis, cok. Langsung kala ho. Songon i hinan ma au dohot simatuam doli. Ala nga iboto ho au kan, mabalu au, nga leleng au mabalu inang da. Ala na tingkos ma pangalahonku inang, makana dipertahanhon. Ndang boi mangkatai hinan simatuam doli tu au. Dung laho simatuam doli, ala na huboto do au menjaga harga diri, ala na wanita yang baik-baik do au, asa iboto ho inang da. Nga, muha pe kamarmuna inang. Ndang adong asimuna inang? Ndang adong inang. Ih, tahe. Bapak ni si Jungkat tu. Hepeng, lehen do tu. Otik inang. Nah, tung na ngeri ma nian bapak ni si Jungkat tu. Anu pe waha pe nian. Alai kerja sama ma au. Hita inang da. Alai ho burju do ho, nga iboto ho, au nga leleng mabalu. Nga godang tingki mangaridit au. Ndang olo inang, nga iboto hamu inang kan. Bagak antong uli ni rupangku inang. Ho pe inang bagak do ni, uli do rupam ni. Ni, siap bagak ho inang ni, amang tahe, inang parumaenhon. Nga, unang pala tangis so. Tenang ma ho isi, au pe donganmu, di pudim do au. Da, ndang do gabe jorok ho tu jolo inang da, madabu nokko ho, la ho na te di horbuan non. Inang da. Nah, pangan ma jo roti on inang. Lalu jo ho na tangis i. Nekkel jo ho asa bel jo. Hihi, begini mau bagak na ini, ih. Amang, tahe, parumaenhon na inang da. Amang. Tuh, da. Ima kan nga senyum be ho. Ingkon tiur do baen pikiran on inang. Da? Ima, molo senyum ho, hatimu pe bahagia do. Ndang tolap be ho mangalo imana, inang parumaen. Tor buat lobang-lobang i, tor lobang ho dulu ni. Ima da inang age, emang. Songon on kan tabo hita markale-kale. Oh, parumaenku, au simatuam. Nga iboto ho inang kan. Inang bagaimana?